алған қайда? Жағдайы жақсы мауным? Балам ба? Шешесі қайда? Ия. Бір қалаға құмар болып кетті. Вот көрген жынды көбіліктігі. Қала деген не? Ол адамды бай етіп, қалтасын компьютер. Бірақ бақыт дете алмас. Ол енді ештеңеден тарлық көрмейді. Ойды. Ақшаны көп таптың ба? Ярайсың. Ол ақша қайдан келді? Оңай болған жоқ. Жонақ. Бірақ сен тым тез байып кеткенсің. Төті жолдың тазасы болмайды деушеді. Бәрі осы үшін. Маған ештеңе керек емес. Олай деме. Балаңды күлдінің тартпа. Ағашты суымен суғару керек. Терменді өсіруге болады. Ал кейбіреулер қанмен суғарады.